الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. Selam alejkum sarinenge so ka dikhena amen. Znači, akava than kerdo i specijalno samo muslimanenge. Znači, than kote so nane alkohol, hem than kote so ka lokharel, znači, obvrske muslimanengere, sar so i akike, islamska venčiba, nekoj ka mangel mevliti, ako nane ki sostojba te kerel khere, ako nane le dovolno than, prostorno, znači, šaj akate slobodno te kerel, o benefiti tane akate so ka platinen samo i porcija, znači, o thani bizo pare avela, samo te šaj te kera nešto so o Allah rodela amendar, hem mangela amendar. Hem normalno, amari buti tani adaja, amen sar timi Šnuki Catering, sekogaš težinaja te kera nešto nevo, so ki Šutka nane, znači, akava tano prvo asavko objekti, šaj nane najšužo, ama e nijeteja tano najiskreno, sar kerdo specijalno e muslimanenge. Akava tano celo sprati, znači, ko raspolaganje, kerdo i ko asavko način, dokolku ine amare phenja da, neli, prisutna ko akava, te zapazina o islamska propisija, ola šaj te oven ko sobe andre, znači, te na oven mešime muršencar, a dokolku nekoj mangela vaverčani, šaj vaverčani da, ama amen težinaja ko asavko nešto, te šaj te praktikujna hem te kera adava so Allah rodela amendar. A ki sar kapaciteti ko akava thani tano 70 džene, znači, ko momenti tano 70 džene, kote so šaj komotno te bešel pe hem te hal pe. Znači, amen lani kerdem buti, hem jekh zahvala dži ko sa o phralja, so ine len poverenje, znači, mande te kera asavki iftajra, phralja taro stranstvo, tari celo Evropa, hem odredena phralja kola so i deklaririme sar grupa, kola so kerdem celo Ramazani iftajre phralenge, kola so mangle te den hedije, tari Belgija, Francija, Italija, Germanija, sekotar ine phralja, kola so kerde iftajra e muslimanenge tari Šutka. A amen lani keraja iftajra ki džamija. Hem kerava selami, znači, sa e odboreske da tari Amdi Paša i džamija soj tani, so dozvolinda amenge doborom vreme te kera, ama sepak i džamija tani namazeske, i džamija nane hajbaske. Mora te zapazina adava da soske, sepak adate, neli, kldinaja, a te amare molitve izvršinaja. E akana i razlika tari džamija hem akate ki cena nane tol ništo, dali khere, dali mande, i cena nane razlika, znači, samo i usluga nudinaja la amen te šaj te ova poprofesionalno ko amaro pole. Te oven saste, Roma pres. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. Vallahi, amen ko akava than, kote so siem akana, hamdi Allaheske azze ve dželle, cidimoj olestar svakova šubha. Šaj ko akava than, vallahi, bizi nisavi šubha te organizirina iftarija. Kote so ka nahranina e postačen, bi te ovel amen šubha, dali isi amen disavo grevo ili na. Soske ko akava than niked na šundilo muzika. Soske ko akava than niked na stapingja o šerri, o najbaro šerri, odova o alkohol. Koleske o poslaniko alejhi selam vakergja, o alkohol tani i daj e najbarače šerreskiri. Vallahi, isi ko javera da thana, ama nane sar ko akava than. Soske ko akava than na garavena pes nigde o alkohol, na garavena pes palo frižiderija, na garavena pes ko nesave javera thana. Ko akava than avdive nane bijav alkohole, muzikaja, a taj sa te ovel iftari. Na, vallahi, ko akava than nane ništo, sem samo odova kolestar o Allah azze ve dželle tano razi hem zadovolno.